Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Сираттағы хазина тапшырыу яҙыр өсөн беҙ йәмле, стәрле, күндерәк ашҡаҙар йылғаларын һыулаған. Тарихи шәхес Тәтегәс бейҙең нәселдәре, данлы Алдар Батыр Исәкәевтең ейәне, милли батырыбыҙ Салауаттың көрәштәше полковник Ҡаранай Моратовтың варистары йәшәгән төбәккә килдек. Һүҙ Стерлибаш районы тураһында барғанын аңлағанһығыҙҙыр инде. Тапшырыуҙа ҡатнашырға беҙ ошо төбәктең һирәк йыр-моң хазиналарын һаҡлаусы ағай-апайҙарыбыҙҙы саҡырҙыҡ. Иҫке Ҡалҡаш ауылынан Усман ағай Сәғитов, ошо уҡ ауылдан сығышы менән хәҙер Стерлибашта йәшәй, район үҙәгендә Флүрә Арсланғолова, Мостафа ауылынан Фатима апай Сәғитова, Табылды ауылынан Сәрхәп Ямал апай Байғузина, ошо уҡ ауылдан Асия апай Мәжитова, Йомағужа ауылынан Рәшиҙә апай Байморатова, Мостафа ауылынан Фәйрүзә апай Уразаева, Шәкәр ауылынан Люция апай Байназарова, Иҫке Ҡалҡаштан Гөлсирә Ғәлиәскәрова һәм Табылды ауылынан Рәсүл ағай Вәхитов. Тапшырыу барышында, хөрмәтле тамашасылар, һеҙ әлбиттә улар менән яҡынданыраҡ танышырһығыҙ. Беренсе һүҙҙе Рәшиҙә апай һеҙгә тапшырабыҙ, һеҙгә бирәбеҙ. Һеҙ бит инде үҙегеҙ шиғырҙар яҙаһығыҙ, шулаймы? Шиғырҙар яҙабыҙ тип инде ул шағирлыҡтан түгел, ҡайғы хәсрәттән килеп сыҡҡан ғына һүҙләр инде ул минең. Улым берһе ташҡын һыуына ағып үлде. Шуның өсөн яҙҙым. Афғанстандан үлеп ҡайтарҙылар инде бер улымды, батырларса һәләк булды. Шуның тураһына, шуның хәсрәтләренән яҙҙым. Аның исемен урамыбыҙға бирҙеләр, мәктәпкә бирҙеләр. Азамат Байморатов исемен. Байморатов Азамат Рәхимйән улы инде. Шуны һағынып яҙған ниләрем инде, һүҙләрем. Уҡып күрсәтәйем инде. Яҙҙар етте ҡоштар ҡайтыр инде, ҡанатларын елпеп ҡағынып, минең үҙәкәйем өҙөлөр инде, Азаматҡайымды һағынып. Хәсрәтләрем таралмаҫмы тиеп сығып йөргән булам далаға. Мөмкин булһа үҙем ғүмеремде бирер инем ғәзиз балама. Ял көннәре етһә иптәшләре ҡайта, өҙөлөп иҫемә төшөрәм. Балаҡайым ҡайтып килмәҫме тип ул яратҡан ашты пешерәм. Азаматым минең ҡайтмаҫ инде, кейемнәрен уның кем кейәр? Өҙөлөп һөйгән ҡыҙы ялғыҙ ҡалды, уның кеүек итеп кем һөйәр? Баҡсаларҙа еләк емеш уңды, көҙөн йыйып алдым баламды. Афған күперләрен һаҡлағанда үлтерҙеләр ғәзиз баламды. Йөрәкәйем бер туҡтауһыҙ яна, таба алмайым шул дауаһын. Дауалап та була микән һуң ул бала өсөн өҙгөләнгән йөрәк яраһын. Талғын ғына елдәр иҫкән саҡта бөгөлә микән Иҙел таллары. Азаматымдың Афған ерләрендә ағып ҡалды хәләл ҡаннары. Һауаларҙа осҡан аҡҡоштарҙың ҡаурыйларын елләр ҡайыра. Тормош бит ул шундай мәрхәмәтһеҙ ғәзиз балаларыңдан айыра. Урманларға кереп бер йырлайым, уйларымды утырып уйлайым. Азаматым йөргән ерләр тиеп, өҙөлөп һағынып илайым. Буйһыннары бик килешле ине, көләс ине уның йөҙө лә. Ғүмере генә бигерәк ҡыҫҡа булды, күреп тә туйманы күҙемдә. Хәҙер бына Азаматымдың иң аҙаҡҡы хатында килгән үҙенең шиғырларында уҡып күрсәтәйемме? Бик һағындым комбайндар белән иген урып йөргән яланды. Бик һағындым инде мәктәбемде, бергә уҡып йөргән дуҫтарҙы. Күрһәм сәләм әйтеп ҡалыр инем беҙҙең яҡҡа осҡан ҡоштарҙы. Бик һағындым инде әнейемде, тәмле итеп пешкән ашҡайын. Партиябыҙ ҡушҡан бурысларҙы үтәп, сит яҡларҙа йөрөй башҡайым. Бик һағындым инде әтейемде, нишләй икән ошо көндәрҙә. Бурысымды намыҫ белән үтәп, мин ҡайтырмын тыуған илләргә. Мин йөрөгән ерләр матур түгел, таулары ла ташта ҡом ғына. Сит ерләрҙә йөрөү бәхет түгел, аңланым мин шуны һуң ғына. Ерһенмәйем һистә был ерләрҙе, сәйер күрәм хатта ҡоштарын. Ғәзиз башыҡайым иҫән булһа, бер ҡайтырмын әле дуҫтарым.
Менә азаматымдыкы булды. Рашида Зайнулла кызы Баймуратова 1930 елда Каранай авылында туган, әле Юмагужа авылында яшәй. Колхозда эшләгән, әле хаклы ялда. Рашида апай тормыш юлдашы Рахимян агай менән 6 бала тәрбияләп үстергәннәр. Был тату гаилә 2 улды ерләү кайгыһын кичергән. Менә шул зар, шигырь юлдарына ла күскән. Хәзер үзем турасында язганым бар, ниятим үстем. Каранай авылында туып үстем. Батыр Каранай Муратовтан. Шуның ырыуынан без шуныла укып китәйме? Укыгызлар апай. Язмышларым минең бик катмарлы булды, юлларымда булды бер малы. Бер ердәле мине бәхет, шатлык кулас яеп көтеп торманы. Сабый гына сагындан ук тормыш авырлыгын аңланым, кайгы капсыкларын иңемә йөкмәп, гомер юлларымдан атланым. Бала сакларымды һырашалар, тертләп сәнсеп китә йөрәгем, исемә төшә күген ялан аяк, кырда башак яеп йөргәнем. Кулыма икмәк алһам шатланамын, үлән ашын искә аламын. Сабаталар киеп икмәк күрмәй, үкһез ятим үскән бала мин. Тормыш гел еңелдән тормай икән, күбрәге була ел давыл. Үз кайгыларыңа караганда бала кайгылары бик авыр. 60 яшькә еттем балаларым, бер бүләктә миңа алмагыз, сездән миңа бер ни кирәк түгел, тик кайгыга гына алмагыз. Асия апай, кәлгән ул. Асия Зөфәр кызы Мәҗитова 1925 елда Табылды авылында туган. Шунда яшәй. Колхозда эшләгән, әле хаклы ялда. Тормыш юлдашы Мөхәммәдяр агай менән 6 бала тәрбияләп үстергәннәр, 5-е исән. Асия апай бөек ватан һугышы ветераны. Әтемдә ярлаганын бик белмәйм, әнем ярлан инде. Ул я турыга үҙенән үҙе яр сыгар, ярлай торган инде. Ашыҡаҙар ҡайбуяу бигерәк йәмнеү аһаҡ тирмәләр ҡороп бит гәйләһәргәү Кайдалағнау барма дуси кирәк жегереп сығып атылар бәйләргәу Кайдалағнау барма дуси кәрәк жегереп сығып аталар бәйләргәу. Бында әлбәттә Ашкадарның Хүдләре Ашкадар буйның яре ул халыкта кайбердә осрай, ниндәдер бер билдәле көйгә халып таярлайлар. Ярдәрле шулай бит. Әле төрле сәйерләйин докторшының. Әле менә Хандугастың көйенә тартылды Ашкадарның хүдләре. Ондай хәлләр халык җанында осраган хәл. Сәрхәп Ямал Алтын Тимер кызы Байгужина 1929 елда Ишембай районының Көтапкыл авылында туган. Табылды авылына килен булып төшкән. 40 ел самаһы математика укытучысы булып эшләгән, әле хаклы ялда. Тормыш юлдашы Әүхәди агай менән 5 бала тәрбияләп үстергәннәр. Минем бал ярмың үдемсә бәләкәй генә бала атай сейдән калган. Безнең әсәем бик матурлай торгайны. Атайым да зәре матурлай торган халык йортларын. Менә кунакка кайтак, икәләш булар халык йортларын башкара торганнар. Шулардан калгандырын димдә әдерәк шул халык йортларын. Мин хәзер Ашкадар тигән йөрдә яратмашам. Янәкәй янәш китте һоюнарга ашыкадар кайбу яна
şaşkıga aşkadır koya bu yana şaşkıga şaşkılarga kitip vafat buldu başı kanayıma kaldı vid yaşı kuyga başkın ayıma kaldı vid yaş kuyga. Фәйрүзә Сәлимйән кызы Уразаева 1930 елда Кабаккуш авылында туган. Әле Мустафа авылында яшәй. Колхозда эшләгән, әле хаклы ялда. Тормыш юлдашы Гызылгали агай менән 10 бала тәрбияләп үстергәннәр. Бабай белән 50 ел торып киләбез инде, Аллага шөкер. Алтын туйыбызды үткәрергә торабыз. Исән бу хак. Хасан. Менә тагы 2 елдан. Йетеп килә инде. Йетеп килә Аллага шөкер. Күрергә насип булган. Насип булган. Шуннан 10 бала үстердек, береһе лә юк исбаһам эргәбездә. Бәләкәй кызымды калтыны калманы. Ничәгең инде? Язмыш шулай бит, бөтен җирдә лә шулай. Әдәп кенә ярым бар инде. Ямнага гелбәде. Утырган мин кәмәнең түренә караным мин һауларның төбенә ямәли агыйдылның буйларыла бетире ул хәсрәтли уйдарны sarayık yameli ağıydının boylarla bitire ol hasretli oylarını yameli ağıydının boylarla bitire ol hasretli oylarını. Фәрүз апай, һеҙҙең бит тағы бер бик үҙенсәлекле йырығыҙ бар. Нисек аталай ул? Ахмилай. Аны ҡайҙа ишеттегеҙ? Шунда бала саҡта йырлай торғайныҡ инде. Бурайҙағылай, бурай, ҡарылар яуа, Ахмилай. Бойоғалыр боландың балаһы. Бойоғалыр боландың балаһы.
табылмай. Узған ғынай ғымыр, қалған хәтірді уақымилай. Миллион маллар бирһәңдә табылмай. Миллион маллар бирһәңдә табылмай. Люция Тимирказык кызы Байназарова 1945 елда Шәкәр авылында туган. Шунда яшәй. 32 ел инде мәктәптә укыта. Тормыш юлдашы Рәшит агай менән 3 ул тәрбияләп үстергәннәр. Люция апай Ахмила йырының икенче вариантын белә. Был Ахмилай дигән йырның тарихын Харайса авылында яшәгән Габделхак дигән агайдан ишеттем мин. Бер кунакта утырганда Габделхак агай ошо йырды бик матур итеп йырланы. Һәм аның һүзләрен охшаттым мин. Һүзләрен охшаттым да бабайдан һораным, әйтәм, бабай, был йырның һүзләре бик матур. Был ниндәйрәк йыр була һуң ул? Ахмилай дигәс, Габделхак агай әйтте инде, ул кызым Милай дип аны базганнар инде, ул Милай дигән һүз булган ул. Дигәс, мин әйттем, бабай, мен әйтәм, моның әҙрәкән тарихын беләһеңме дигәс, беләм кызым, был бер рус егете башҡорт ҡыҙына күҙе төшөп йөрөгән ваҡытта башҡорт ҡыҙы ошо йыр менән үҙенең атаһына егеткә булған һөйөүен аңлатҡан тип әйтте инде ул. Егеттә генә кеше һуйшулы була, Ахмилай, һикереп менә тауларҙың үренә. Һикереп менә тауларҙың үренә. Йән һөйгәнем минең ай үҙемә, Ахмилай, түрәләрҙән артыҡ күренә ул. Түрәләрҙән артыҡ күренә ул. Егеттә генә кеше һайшулы була, Ахмилай, егеп йөрөй аттарҙың һәйбәтен. Егеп йөрөй аттарҙың һәйбәтен. Ирмен тигән ирҙәр һайшулы була, Ахмилай, һис һөйләмәй кешеләр ғәйбәтен. Һис һөйләмәй кешеләр ғәйбәтен. Егет кенә кеше һайшулы була, Ахмилай, һикереп менә сапҡан аттарға ул. Һикереп менә сапҡан аттарға. Ирмен тигән ирҙәр һайшулы була, Ахмилай, йәрен бирмәй һис бер яттарға ул. Йәрен бирмәй һис бер яттарға ул. Усман Сәйфетдин улы Сәғитов 1932 елда Иске Ҡалҡаш ауылында тыуған. Шунда йәшәй. Мәктәптә, колхозда, магазинда эшләгән, әле хаҡлы ялда. Еңгәй менән 5 бала тәрбиәләп үстергәндәр. Усман ағайҙың атаһы, ағалары гармунсы булған. Кинйә улы ла гармунда уйнай. Был Талиянның историяһы бик оҙон. Миңә хәҙер 39 йыл. Мин Средняя Азияға ҡунаҡҡа иптәшем белән барған ваҡытта бер ергә сәй эсәргә тип инде һыу эсәргә кердем. Күреп ҡалдым, өҫтәлдә бер Талиян гармун ултыра. Ул немец эвакуировать ителеп Ташкентҡа килгән булған икән. Киткән ваҡытта велосипедын ошо гармушкаға алышҡанда алып килгән, йөрөтөү еңел була тип. Мин һораным, моны уйнай беләһегеҙме, уйнап күрсәтегеҙ әле тинем. Мин белмәйем тине. Хатırladım миңә, мин әйтәм, тинем, уйнап ҡарарға буламы? Уйнап ҡараным, бик матур миңә ошаны был гармушка. Яңғы ваҡыты бит инде. Шунан уйнаным да, әйтәм, хатығыҙ. Велосипедты алып бирегеҙ, пожалуйста, ул ваҡытта велосипедтар магазинда тулып ята бит инде.
Білесіп алып бердім да, мұны ойнап қайтып та кеттім. Еш уақытта мына ауылдан қызлар, бір түркім қызлар, бір түркім жігітлер ерлашып, түнгі ұйқыға талғас, қартлар енді ерлашып өйте тұрған ғадет бар ені, әлікі уақытта. Осы Италияда ойнап, қызлар ерлап өйтек, бір түрлі жүрек басылып қайтып ята тұрғайнық. Шол көйлерді, ұрам көйлерді мына мен әлі ойнап көрсетір етемін. Бәләкәрек уақытта мен Саратовскийда ойнай тұрған. Мектептен Бурханов, Тоқтамышев ағалар келіп мені алып кете тұрғандар, кетіріп қоя тұрғандар. Еге Саратовский арбында яштарды бейдірге алып кете тұрғандар. Фатима Нурғали қызы Сағитова 1928 елда Елімбәт ауылында туған. Әлі Мұстафа ауылында яшәй. Колхозда, мәктәптә эшләгән, әлі хақлы ялда. Фатима апай бик яшьләй тол калып 4 балаһын аяққа бастырган. Борынгы йырдарда йырлавы атаһынан килә. Әле шумалайым белән, килем белән яшәп ятабыз 16 ел бергә. Яшәйбез. Хәзергә Аллаһка шөкер. Фатима апай әйткәнегез, атайгыз йырлаган йырдар, менә мәҗлестәрдә утырганда йырлаган йырдарды әле исләйм дип. Безгә ишеттермәсегез микән? Бәләкәй сакта җайлалар, әлеге бал искән булалар, инде үзләрен сабал була торган, аракы юк, атайын җырлай торган шулай. Менә шул вакытларда бит Фатима апай һез ошо яктың тагы бер һирәк керен отып калганыгыз түгелме әле ул? Күндерәкәй. Күндерәкәй, менә бит күндерәкәй дигән яр.
Әгәр дә шәйләһәгез, мәшһүр безнең композиторыбыз тагы композитор Башкорттан Газиз Әлмөхәммәтовтың эшсе операһынан Нигъмәт арияһының көйе төсмерләнә шулай бит. Менә дөрес әйткәндә бит халыктан иңгән мул операга был көй, әллә киренсә халыкка охшап, халык араһына халык көй булып операның ошо ария таралып киткәнме? Икәүләп булуы мөмкин шулай бит. Һәр хәлдә был халык аны кабул иткән икән, ул халык йөры булып яшәй һәм аның халык йөры булып яшәргә тулынса хукугы бар бит инде. Флүрә Кинябулат кызы Арслангулова 1951 елда Иске Калкаш авылында туган. Әле Стерлибашта яшәй. Балалар музыка мәктәбендә укыта, Башкортстандың атказанган мәдәният хезмәткәре. Тормыш юлдашы Иван менән ике ул үстерәләр. Әсәем дә матур итеп йырлай торгайны. Оның яктары музыка коралдарына бик оста уйнагандар. Атайым менең ул да йырлай торгайны. Ошо борынгы йырларда һәр вакытта кадам һин генә йырлай алаһың, һин генә безнең йырларда отып кал. Ләкин мин аның белән мәҗлесләрдә йырлай торгайным кушылып. Шуның һүзләрен нишләп инде ядып алып калырга минең башыма йетмәгән. Шулай да атайым аракы мәртәбә килгәндә
Атайым әйтәм, әйдәр йырларыңды ядып алып калам тегеп, бер 4 куплетін менен ядып алып калдым. Көйе минем үҙемдең нидән аткайным инде менен, үҙләрен атактан ядып алып калдым инде. Шуннан һуң ул 2 көндән вафат булды. Шуның ярдарының менә берһен ишеттереп карайым инде. Үркәй дәрдең ой уралым тугайдарға төшеп тә қунайық туғайдарға төшіп тә қунайық үйләгенде кішілер ой илән ишетмәмеш кешеләр булайық ишетмәмеш кешеләр булайық Орқа еркәйдәрдің ой бүре күкі булала уның тире күкі булала уның тире дутарым күп тиеп ышанмағыз дышман була икән шул күбе дышман була икән шул күбе Шәрифә тиген ой шәһәрдә оқшам һыҙҙа кибетләр ябылмай оқшам һыҙҙа кибетләр ябылмай ҡайҙағына барһа уңған йөрөй уңған ирҙәр башы хур булмай уңған ғына ирҙәр башы хур булмай бейек кенә тауға менде ниһәң күренеп тора күндрәк татыры күренеп
қойда ятырын бір Құдайдан башқа бір кім білмей бұл ектің қойда ятырын. Екінші малайым да ерлай. Ол менің артымдан, мына әлігі ерларды ерлайынды. Но менің артымдан мен кел үйде ерлап ерейін бетінде, кухняла. Шонда ерлағанда қадір оның тартылыш бара элекке ерларға. Иней, мен мына шол элекке ерларды ерлайым әлі. Мене шол ошайды башлар. Мына анан да уже ките әлерінде көрейін. Мен енді шуңа тырышам да. Берген Құдай. Әйе. Рәсүл Мөхәммәд Сафа улы Вахитов 1935 елда Табылды авылында туган. Шунда яшәй. Колхозчы, адак киномеханик булып эшләгән. Әле хаклы ялда. Хатыны Гөлсүм апай менән 5 бала тәрбияләп үстергәннәр. Мен скрипканы бәләкәйдән яраттым инде уйнарга. Тавышын бер генә ишетеп калып мен үзем яһарга булдым. Чөнки авылда бер генә скрипка, аны қолға бермәнләр, тоттырмайлар да ине. Хужаһы скрипкасы бабай үзен кылай бабай. Ул үзе бик оста уйнады, тирә авылларда дан тоткан кеше ине. Оста скрипкасын, аның скрипкаһының да тарихы бар ине. Ул бик борынгы Оренбургдан алып кайттым дип һөйләй торган ине. Шуңа күрә ул скрипканы безнең күк баласага тоттырга теләмәне иде. Шуннан Улым үзең яса, һин оста кешенең улы һин үзең яса тине. Кайттым да, хәзер фанераны кыркып, шул дүбәрәкләп кыркып фанераны тал бүгеп тирә-ягына ясанымда бабайга йөгердем, яһап үткәс. Бабай шикләнебрәк торды. Үзең ясаган скрипкадан тавыш сыкмай ул тирәләрендә, моң сыкмай. Яйһа җырга барып йетмәй тин менә я. Уйнап каранла, үзе дә гаҗәпләнде. Бик моңлы сыкканда була бутты. Ан уйнан инде, бер-ике көй уйнанла. Менә шулай басырга дип бер ярты сагат самаха өйрәтте. Башка саһин калган үзең өйрәнәһең инде. Кайттым да шул, утырдым инде бер арыгансы тегене. Мен бер-ике көй сыгаргандай булдым инде. Мен бабайга барып уйнап күрһәткәйнем. Бабай әйтә, шул икарала уже ике көй сыгарып та өлгердеңме дип инде. Һин улым бик не ирәнәһең килһә, тиз ирәнәһең килһә. Айһын караңгы төндә монсага барып, шунда уйнайлар икән тине. Мин 4 класста гына шөрләй төштем бит инде, айһын караңгы төндә көтеп утыра кәрәктә. Кайтканда артыңа карама, барганда артыңа карама дип тине инде. Бер көлеп тә әйткәндер. Тем буганы көтәм инде, астындан да болот, ямгыр китте, мин скрипканы күтәрдем дә, иң корккан җиргә барып утырдым инде төнне. Менің ең қорққаным мен айларға түндім мұнса, еші ол мұнса, ярастында ені соқып ішленген ерде, землянка ені өйтінде, таштаны. Шынан бардым, отырдым, шүрләй кірдім, но үйрәнге келе өйтінде, үйрәнәге келе өйтінде. Тегінде, асындан да әлі бір ғажаптырмы, бик мұңны саға өйтай. Мен әлігіне үйрәнген көй, тұлған сасыққан маған, бик мұңлы мотор болып сағайынды теге. Шулай тегінде тирләп бишеп, корка тегінде тагын бергә йөрәнеп кайттым. Шуннан китте. Ике көндән соң менә Сәрхапя малапа укыта инде Аллаһларда бездә. Аннан соң ул укыткандагы концертларга йөрнек битенде, хава кошауларны, күршауларга йөри башланып уже. Алып китә торганнар нуктасылар. Шулай итеп 4 класста мен күрштерәк авылларга уже 4 класста йөрдем. Анан һәм тагын бердә яһаным инде скрипка, аны бик яхшы сыккайны. Ул скрипка тозгандыр да бәлки, кешегә хаткайны бит мин аны. Хатырлык кимәлдә булган инде. Хатырлык кимәлдә. Аның тавышы кызыгып хатырлык кимәлдә инде. Менә бу скрипканың моңы, ана шул скрипканың моңына әйтәме? Җитмәй. Бу скрипка зуррак булһа, аның моңына, аны тавышына җитмәй барыбер. Җитмәй. Кемгәндәгездер инде. Әйе. Тыңлайык. Бисмиллаһ. Моңдарыгызны.
Гадәттә скрипкалар бит 4 кыл була. Һеҙҙең скрипкалар мен өстөгенә күрәм. Был ни хәл? Мен үзем гел шул исәү белән уйнайым инде. Ул исәүме анда, икәүме анда не тормай теләрдән. Моңа югалмайын аның белән генә. Паганини концерт барган вакытта Паганиның скрипканың кылын специальный үзергә яһап куйганнар инде. Сыккас әйтергә инде. Уйнай алмаһын. Бер кыл белән уйнап беткән Паганини, шуны белмәгәннәр, бер генә струна калганы. Шуңа күрә скрипкалар бик бай анда ниләр, тавышлар бик бай бит инде. Расул агай, һеҙҙең бик үҙенсәлекле генә бер бейеү көйө бар түгелме әле? Исеме нисек әле? Бер бейеү көйө бар, аңа инәйем бик матур бейей торгайны, инәйем бейей торгайны инде. Арык Мария дигән бейеү көйө инде. Арык Мария. Мария урыс кызларын Мария диләр бит, бит. Арык дигәне хәлһезрәк дигән аңлата бит. Аны инәйем бейергә төшһә, миңа әйтә торганнар инде. Арык Марияны уйнага, Арык Марияны дип көлешеп ала торганнар. Инәйем арык кына инде. Аңа теге борынгылар әйтә торган, хәзер зоята инде ул еңгәм дип теге ниләр. Ул көйдәге икенче исеме Мишура тинегелме әле? Мишура икенче исеме. Мишурага шул скрипкадан алынган. Скрипкалар бер струна һәм Мишура хәр. Шулай йөртелә Мишура. Чөнки аны нидән эшләйләр? Мишура теләр кәзә эсәгеһенән эшләнә ул. Үст кат кәзә эсәгеһенән борып эшләнә. Шул Мишура дип аталган элек. Был бейеүгенең исеме Мишура, скрипкала уйналган өчен шул бейеүгә, шуга Мишура. Шул өчен Мишура куелгандыр тиң. Тыңлайык әле. Гөлсира Рашид кызы Галиаскарова 1954 елда Бөрьян районының Бәрәтәк авылында туган. Әле Стерлибаш районының Иске Калкаш авылында яшәй. Мәктәптә укыта. Тормыш юлдашы Юнир менән 3 ул үстерәләр. Мин бәләкәйдән борынгы башкорт халык йырларын йырларга яраттым. Әле лә хәтеремдә бәләкәй генә сагымда 5-6-4 яшьләр тирәһендә авыл кешеләре миңа тәңкә биреп, тасма биреп, өстәргә бастырып йырлата торгайнылар. Әллә хәтерләйм. Борынгы башкорт халык йырларын әле лә яратып башкарам. Калкаш авылында килен булып яшәйм. Менә безнең Калкаш авылында Хәтирә Сәйфетдинова дигән апай бар. Ул бик матур йырлай, тавышы бик моңлы. Яшь сагында бик матур йырлаган, хәзер 70 яшьләре тулып килгән апай инде. Әлеге менә бүгенге кисәгә сакырылган ине, килә алманы. Мин анан Әдәм бәйете дигән йыр өйрәндем һәм Стәрлекәй буе дигән йырын өйрәндем инде. Бүген ошо бәйетте һәм Стәрле йырын йырлап ишеттерәм килә. Сынадам яннәткә керде, жүжә дәүләтләре иреде, каму илекләрне күрде. İterde şükürde ihlas, şefaat ya Resulullah. Yalan yerlerde bir ağaç,
Тәсбих әйтә коштар кунығас, етә беҙгә ошо дәүләт. Мөхәммәд өммәте булығас. Рәсулулла аяҡларым, жібер зәтин тұяҡларым. Әйтәйек тәһлил уҡыйыҡ намаҙ, беҙ был донъя ҡунаҡлары. Әйтәйек тәһлил уҡыйыҡ намаҙ, беҙ был донъя ҡунаҡлары. Әлхәмдүлиллаһи шөкөр, эшләрем туп-тулы зөкөр. Эй Хоҙайым, яуап фәрештәләрең уң яғымдан ғына килетер. Эй Хоҙайым, яуап фәрештәләрең уң яғымдан ғына килетер. Икенсе ярыгы стәрле яры тип аталасаймы? Эстәрлекәйдәрде хой кискәндә, бер йырланым ишкәндә. Йырлау ғына түгел, хай иланым. Үткән ғүмерем иҫемә төшкәндә. Йырлау ғына түгел, хай иланым. Үткән ғүмерем иҫемә төшкәндә. Ултырдым да кәмәнең түренә, ҡараным да һыуҙың төбөнә. Һыу төпләрендә лә һис ҡара юҡ. Хоҙайым ҡушҡандарға сара юҡ. Һыу төпләрендә лә һис ҡара юҡ. Хоҙайым ҡушҡандарға сара юҡ. Ҙур рәхмәт, Гөлсирә. Мына беҙ, хөрмәтле тамашасылар, Стерлибаш ерлегендә һаҡланған ер моң хазиналарын тыңлап, ошо хазиналарҙы һаҡлаусы оло йөрәкле ағай-апайҙар менән, урта быуын вәкилдәре менән әле таныштыҡ. Һәм шуныһына мин бигерәк ҡыуаныр инем һеҙҙең менән бергә тип уйлайым, хөрмәтле тамашасылар. Мына бында бер күрһәткескә иғтибар итегеҙ. Ошо ерҙең халҡы, юрматлар, асаба башҡортлар күндерәк эстәрле ашҡаҙар йылғаларын һыулай тип башында әйткәнек инде. Ғәҙәттә башҡорт йылға буйын данлап йырҙар сығарған һәм әгәр ҙә ошо ерҙә моң һаҡлана икән, шул йылғаның йыры ла һаҡлана, шул йылғаның исеме менән дә. Әле бына ишетәһегеҙ, эстәрле йырын һаҡлайҙар, күндерәк йырын һаҡлайҙар, ашҡаҙар йырын һаҡлайҙар. Бына был үҙе бер ҙур ғына күрһәткес. Ҙур рәхмәт әйтергә теләйем мин, хөрмәтле тамашасылар, һеҙҙең исемдән ошо хазина һаҡлаусы үҙебеҙҙең замандаштарыбыҙға, оло йөрәкле замандаштарыбыҙға. Йырлап ултырыуҙары үҙе бер ғүмер тиҙәр бит. Бына беҙ бер ғүмер йәшәп алдыҡ әле. Һәм һеҙҙе ҡарап ултырған, тыңлап ултырған тамашасылар да һеҙҙең менән матур ғына бер ғүмер йәшәп алдылар тип уйлайым мин. Һәм алар минең һүҙемә ҡушылып, һеҙгә иң изге теләктәр теләйҙәрҙер тип уйлайым. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар,
Игътибарыгыз өчен рәхмәт әйтеп, без һезнең менән хушлашабыз. Һау булыгыз.